pertua kami Ginting mergana ras pendeta kami Beru Sitepu. Kam si ngkuasai ia, Bapa. Pegegehindu, pengasupndu ia, ajarindu ia, Tuhan. Ras ia minggu kami enda. Setelah arah kataNdu enda, Tuhan, tuhu-tuhu enda banci iantusi kami perpulungenNdu. Setelah enda jadi pergegeh guna gelengen kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep. I babo si e, Tuhan, alemi salah lepak kami. Teken melala nge enda perbahanen pengerana kami si la ngena i bas peratenNdu. Kam dage tetap masapkenca kerina salah dosa kami. Gelah kami pe tetap metunggung i adep-adepenNdu. Lako bage pasu-pasuNdu si mbaru i bas wari si mbaru enda, ngasup kami ngalokenca. Enda me toto ras pengarapen kami, Bapa, endesken kami ku bas tanNdu i bas AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari, kita. Silakan, Pak. Udah, udah. Mari dage sipesikap pusuhta gelah simulai kebaktianta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat hari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktianta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo la ibacaken kami kerina. Hanya poin-poinna saja. Kerna tuan rumah PJJ, bage pe PA-PA lembaga kategorial, baik mengenai tuan rumah bage pe petugas, banci sinen bas grup WA-ta masing-masing. Runggun ngataken bujur man banta kerina si enggo mbereken persembahen tahunen, dana penunjang program, bage pe persembahen pengataken bujur. Dibata si masu-masu kam kerina. Kerna kebaktian Minggu, sue ras keputusen sidang Majelis Runggun i bas wari Selasa tanggal 15 Februari 2022, e maka kebaktian Mingguta mulai tanggal 20 seh 13 Maret 2022 ilakoken secara live streaming tanpa kehadiran jemaat. Sidang Majelis Runggun. Sidang Majelis Runggun ilakoken i bas wari Selasa tanggal 15 Maret 2022 jam 20 WIB alu Zoom meeting. Pasu-pasu tumbuk momo si pemena. Ipebetehken man kerina jemaat maka i bas hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 ilakoken pasu-pasu tumbuk man anak permatata, Lydia Julita beru Sembiring Kembaren ras impalna Lucky Leonard Leatamia, i bas wari Sabtu 26 Maret 2022, ibenaken jam 8 WIB seh asa dung, inganna i bas gereja enda, ras persikapen tanggal 24 Maret 2022 jam 2 siang. Mari sitotoken gelah kerina persikapen ras pemasu-masun banci erdalan alu mehuli, Tuhan si masu-masu. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua, nande senina turangta, Bapa Samuel Tarigan PJJ Sektor 1 i Medan, mari sitotoken gelah keluarga si tadingken kekelengenta enda dat pengapul idur Tuhan Dibata nari. Diakoni ngapuli runggun. I bas wari Senen, tanggal 14 Maret 2022, ilakoken diakoni ngapuli secara Zoom meeting man keluarga turang seninata Bapa Elia Tarigan, PJJ Sektor 5. Erkiteken i bas piga-piga wari si lewat, orang tua, nande, kekelengenta enda enggo idilo Dibata. Diakoni ngapuli enda ilakoken secara Zoom meeting ibenaken jam 8 berngi. Berita kerna koinonia. Pengurus Permata Runggun GPK Sialak mengadakan pemutahiran database anggota Permata. E maka, kerina kita anggota Permata banci siisi alu lengkap. Bage pe gathering Permata ilakoken bas wari Sabtu tanggal 26 Maret 2022, ibenaken jam 1 siang alu Zoom meeting. Berita sekretariat. Enggo tubuh sada anak dilaki, anak pertama i tengah-tengah keluarga Kenro Antonio Dame Tarigan, PJJ Sektor 1, alu operasi sesar. Nande ras anak i bas keadaan sehat-sehat, mari sikataken selamat man keluarga enda. Jadi, momo enggo laleng la kerina baca kami, kari senen bas grupta masing-masing. Masuk kita ku kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Reminiscere, si ertina minggu kita nginget perkuah ate Dibata. Ibabai kita guna nandai kebujuren ras perkuah ate Dibata, i bas kekotenta si tentuna mabai kita netapken ukur guna ernalem man Dibata. I tengah-tengah perbeben geluhta. Turang ras senina, mari dage, tedis kita kerina, guna nikapken dirita jumpa ras Dibata i bas kebaktian enda. Rende kita nomor 113, ayat 1 ras 3, seh 3, ipandu song leader. Tuhan, Kam kupuji. i bas gelar Dibata Bapa si ngerajai kegeluhen tinempana, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap nampati kerina manusia i bas kerina dampar kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. E maka marilah sideheri alu la biar-biaren Dibata, si erkuasa si dem alu lias ateNa. I je sialoken perkuah ate gelah dat kita penampat i bas si iperluken kita e. Heber 4 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-enden 305 ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta. Man kam perpulungen, ipersilaken kami kam kundul. Pujin kerna Dibata si perkuah dingen si bujur. Enda kari sinin i bas baginta. Enggo icidahken Tuhan perkuah ateNa si la erkeri-kerin, gelgel nari seh ersundut-sundut. Gejap kami, Tuhan, perkuah ateNdu, si enggo gelgel nari icidahkenNdu. Kam Dibata si la pernah mubah seh rasa lalap. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap, la pedes Ia merawa, janah dem keleng ate si tetap. Bujur kap kerina perbahanen Tuhan, i bas kerina si ibahanNa, Ia dem perkuah ate. Mari sipuji tole Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 215, si ipandu oleh song leader, ayat 1 seh 3. O tetap kejurena si labo banci luntur. Edesken batu mama, entegu labo munggu, bagem kepeken kam, enggo tetap i bas bujur. Si make peda Tuhan, e sangap nge ia. Bas terang medalina, la ndele pe ukurna. Megedang peratena, meriani akapna. Ntah mawen mesera i taneh kam bapana. Racelus pe nahena, la abat perdalina. Ban Tuhan pebelinca, nai nari sematena. Kam kap penuh dalanku, kam pematangku kin. Ban nina kuasandu mepalas man pujin. Tambah kekelengenndu si seman kami enda. Em jadi tahan turu, amina ukur nera. Lewat kaimbangku, Dibata kam jagasa. Kai la kebiarenku, di aku sampatina. Pertoton pengakun i bas kurang ngejapken perkuah ate Dibata. Marilah siakuken salah lepakta man Dibata, ninta i bas pusuhta, "O Tuhan, megati kal kami lupa nandangi kebujuren ras perkuah ateNdu. Megati idarami kami penampat i bas doni enda nari. E me si erbanca kami erndele ate, tupung reh perbeben ku bas kegeluhen kami. Alemilah kami erkiteken kebujuren ras perkuah ateNdu, o Tuhan." Mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 317 ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta. Pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepaku. Keleng atendu, pengarapenku, tedete ku ngidah belina perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku, tedete ku ngidah belina perkuahndu. Alu mehamat malem perpulungen, mari tedis kita. Padan Dibata mereken kemalemen ate. Nina Tuhan man banta kerina, "Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadindu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku, sebab pasangen si Kubereken man bandu ntabuh mbabasa, dingen baban si Kutamaken ku bandu menahang kap." Ibuat i bas Matius 11 ayat 28 seh 30. Mari sipuji Tuhan, erkiteken padan si mbaru ibereken man banta, alu kita ngendeken Kitab Ende-enden 320 ayat 1 ras ayat 2. Ipandu oleh song leaderta. Susah ntah senang gia i bas geluh enda, amin kita bas perbeben ernalem man baNa. Geluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedana. Pindo geger ras pasu-pasuna iberekenNa man banta. Amin latih mesera gegeh iberekenNa, tetap ernalem man baNa i dekah geluhta. Mejingkatlah Ipedahken kami kam kundul. Ngoge Kata Dibata si bagin si pepena ibuat i bas Pilipi 3 ayat 13 seh 21, enda kari sibaca alu secara responsoria, aku kari ayat 17, kam kerina jemaat seterusna. Bacanta i bas Pilipi 3 ayat 17 seh 21, enda secara responsoria, aku ayat ganjil, kam kerina perpulungen ayat si genap. Mari simulai bacasa. O senina-senina, tetaplah usih aku. Enggo kutamaken kami kalak si man usihenndu. E maka, perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e. Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu iluh mambur. Nterem kalak si kegeluhenna erbahanca ia perimbang ras kayu persilang Kristus. Kalak si bage pelawesna la banci lang kempak kebenen, sebab Dibatana e me peraten kulana, megah iakapna i bas si patut iakapna mela. Janah iukurina kerina barang doni enda ngenca. Tapi kita warga Surga kap, genduari alu ate metedeh sitimai kerehen si engkelini kita i Surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. Isalihkenna me pagi kulanta si kote e dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia, si e banci silakokenna erkiteken i bas ia la lit kuasa guna ngelakoken si e kerinana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Terpuji dingen ermulia Kam i bas kerina kecibal kegeluhen kami, Tuhan. KiniulinNdu lako banci menopang kegeluhen kami, si ngajari kami, si mpersingeti kami, guna kami banci nggejapken kiniulin Tuhan si ngarak-ngarak kami. La pernah ilupaken kami kerna perbahanenNdu nandangi geluh kami, Tuhan. E maka alu dem pengataken bujur ras kemalemen ate kami, kami reh man bandu i bas pertoton ras pengarapen si nggeluh, terlebih-lebih erbelas me enda kami erpalasken kebenaren kataNdu. Pimpin kami salu kuasa ras KesahNdu si Badia si nemani kami. I bas Kristus Yesus enda me pertoton ras pengarapen kami man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka erpalasken kitab Kejadin pasal 15, iogeken ayat 1 seh ku bas ayat 6, si menjadi renungen man banta i bas wari si sendah enda. Iogeken kami man banta kitab Kejadin pasal 15 ayat 1 seh 6, bagenda katana. Perpadanen Dibata ras Abram. Kenca kejadin si ndai kerina, i bas sada pengenehenen, reh kata Tuhan man Abram nina, "Ola kam mbiar, Abram. Aku ngampang-ngampang kam, janah mbelin kal upahndu Kubereken." Tapi erjabap Abram nina, "Tuhan si Mada Kuasa, kai gunana upah si iberekenNdu ateNdu man bangku e, adi labo lit anakku? Si Elieser kalak Damaskus e ngenca si ngalo tading-tadingenku." La lit iberekenndu anak kupupus, janah erkiteken si e, sekalak i bas budakku me enggo jadi singalo tading-tadingenku." Jenari reh ka kata Tuhan man Abram nina, "Labo Elieser singalo tading-tadingenndu, tapi anak ipupusndu sendiri nge." Ibabai Tuhan Abram ndarat janah nina, "Tarelah ku langit, cubaken beligai bintang-bintang ah. Bagi buena bintang-bintang e, bage me pagi teremna sinursurndu." Tek Abraham man Tuhan, janah erkiteken kinitekenna e, ialoken Tuhan ia selaku kalak benar. Cibarendam si menjadi pengogenta i bas wari Minggu enda, janah si menjadi tema emkapen Tuhan engkelengi kalak si erkiniteken. Salam mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari si sendah enda, sebagai bena kata ntah pe pengantar, lako banci kita memasuki perikop enda, emkapen ngerana kita soal perbeben. Kata perbeben emkapen sada berita si lanai asing i bas kegeluhen manusia. Kita setuju dan memang kita rasakan demikian adanya. Tidak ada manusia yang hidup di dunia ini tanpa memiliki tantangan dan pergumulan hidup. Kerina manusia si lit i bas doni enda, pasti lit kerina hal-hal si menjadi rintangan, hal-hal si menjadi pemikiran yang cukup serius dan pergumulan panjang yang harus dijalani. Ras setiap manusia yang ada di dunia ini tidak lepas daripada hal-hal si mengkhawatirkan kegeluhen. Hal-hal si menakutkan i bas kegeluhen e. Itu adalah berita si enggo melekat bas doni enda. Setiap manusia mengerti dan memahami akan realita kehidupan yang demikian. Saja ngenca yang menjadi pemikiran lagi man banta, emkapen, bagaimana kita menyikapi hal demikian? Eng si penting me bage. Kalau memang pergumulan itu ada bagi kita, kalau memang pergumulan itu tetap menjadi bagian hidup manusia, bagaimana kita menyikapi hidup kita dan hati dan pikiran kita? Itu yang kita butuhkan saat ini. Apakah kita talu erkiteken perbeben e, atau kita si naluken perbeben e? Ataukah kita menyatakan di dalam diri kita pantang menyerah, maju terus, karena di dalamku ada Tuhan yang selalu menyertai? Itu adalah sebuah komitmen. Jadi guna banci kita hidup dalam sebuah komitmen yang sudah kita miliki, komitmen itu harus jelas bagi kita. Komitmen itu bukan muncul, kadang muncul, kadang tidak, kadang tenggelam, kadang muncul, tidak. Komitmen adalah sebuah pernyataan hidup yang harus kita tunjukkan sebagai orang percaya yang memiliki dan mengenal Tuhan yang luar biasa. Endam si ituriken erpalasken teksta enda. Kenca Abram ndarat i Haran nari, lit janji Tuhan man bana. Janji Dibata e emkapen Abram akan dijadikan sebagai bangsa yang besar. Itu janji Tuhan. Tapi seh maka bertahun-tahun, bukan 10 tahun, bukan 20 tahun, tapi sampai 25 tahun, janji itu belum juga nyata. Banci sipikirken ugam akapndu perasaan manusia. Tuhan katakan, "Aku akan menjadikan engkau menjadi bangsa yang besar." Tapi janji e lalap la lit, lalap la lit. Perasaan Abraham ketika itu enggo mulai resah. Enggo mulai ia gelisah dalam situasi yang belum ada titik terang daripada janji Tuhan. Keresahan dan kegelisahan Abram menunjukkan bahwa bukan berarti ia menyerah. Resah pe i bas ukurna belum dia menyerah dalam situasi yang belum pasti yang dihadapi. Kerina si inanamina enda, tetap dia bergumul bersama Tuhan. Abram tidak mau meninggalkan Tuhan dalam situasi yang belum pasti. Abram la tadingkenna janji si enggo ibereken Dibata man bana, tapi justru dia ada ketakutan dan keresahan. Jadi mungkin banci siidah i jenda, apakah orang takut dibilang orang bukan beriman? Apakah orang resah dikatakan tidak memiliki iman? Apakah orang yang bersedih dikatakan tidak memiliki iman? Menurut perikopta enda, bukan itu indikator orang memiliki iman atau tidak. Ketika kita resah, ketika kita ketakutan, ketika ada khawatir di dalam diri kita, enda nuduhkensa bahwa kita tidak bisa hidup tanpa Tuhan. Enda nuduhkensa bahwa kita tidak kuat kalau tidak diberikan kekuatan kepada kita. Kita tidak bisa tenang kalau kita tidak diberikan oleh kenyamanan dan kekuatan yang diberikan oleh Tuhan. Ketika kita menunjukkan di dalam diri kita, kita adalah manusia lemah. Berarti kita menunjukkan dan mengharapkan kita tidak mampu dan tidak bisa melakukan apa pun kalau tidak ada pertolongan Tuhan. E nge situhuna. Jadi jangan kita mengklaim terhadap diri kita sendiri, "Ketika aku menangis, ketika aku resah, ketika aku takut, aku tidak memiliki iman." Tidak seperti itu. Artinya mengingatkan setiap orang yang sudah percaya kepada Tuhan, jangan pernah tinggalkan persekutuan dengan Tuhan, seberat apa pun masalah dan perasaan yang kita hadapi. Enda me si ituntut Tuhan man Abraham. Tapi bas paksa enda Abram denga gelarna. Hal si enda icidahken Abram kegelisahan dan ketakutan. Tapi Tuhan katakan, "Aku mengerti apa yang kamu rasakan. Kueteh kai si inanamindu, Abram. Kai si jadi perukurndu genduari, la Kuperdiat kam nggeluh sisada. La Kubiarken uga kam enda nggeluh i bas kebiaren." Di sinilah kunci daripada hidup bersama Tuhan. Walaupun kehidupan kita terkadang sudah di ujung tanduk, tapi Tuhan katakenna, "La Kupediat kam nggeluh sisada. Aku tidak akan pernah membiarkan kamu hidup sendiri. Ketika kamu takut, Aku tahu kamu takut dan Aku tidak akan melepaskan engkau dalam ketakutan." Enda me janji Tuhan. E maka nina Abram katole ngaloi, "Ya, bagaimana mungkin ini akan bisa kuterima?" Lucu kap Abraham e bage. Katandu ijadikenndu aku jadi bangsa si mbelin. Tapi sampai saat ini juga belum ada titik terang bahwa aku menjadi bangsa si mbelin. E maka Abram enggo tulisken, artina enggo jadi sada tekad man bana, "Walaupun aku tidak memiliki keturunan," katakenna kai, "ini Eliezer dari keturunan budak yang akan kujadikan sebagai ahli warisku." Artina icidahken kalak si erkiniteken e, walaupun itu belum realita terjadi dalam hidupnya, bukan berarti ia hilang arah. Dia tahu solusi. Lang me banci katakenna, "Eh, man ise kal pagi kerina tading-tadingenku enda? Kepada siapa? Apa gunanya?" Tapi dia melihat ini ada Eliezer sebagai hamba bagi dia. "Man bana saja pagi kubereken." Itu tekad dan komitmen Abraham. Tapi kai nina Dibata man bana? I jenda Dibata tuhu-tuhu hadir bagi Abraham. Seh maka Abram dikataken Dibata man bana, "Lang, si ngaloken tading-tadingen e pagi, emkapen darah dagingmu sendiri, anak si ipupus Sara." I jenda nuduhkensa bahwa Tuhan memberikan apa yang sudah Dia janjikan, yang sudah menjadi bagian Abram, tidak bisa dirampas oleh siapa pun. Yang menjadi milik Abram itu tetap menjadi milik Abram. I jenda me teridah temanta ngatakensa Tuhan sangat mengasihi orang yang percaya. Seh maka ikataken tole arah reaksi Abram nina, ikataken Tuhan, "Mari ndarat, coba lihat bintang di langit. La terbeligai. Dan Aku akan menjadikan seperti ini keturunanmu." Janji Tuhan e memang betul-betul ya dan amin. Janji Tuhan e memang betul-betul tuhu teridah i jenda. Membuat Abraham, walaupun itu belum dia terima, tapi dia katakan, "Aku tek man bandu, Tuhan." Janah erkiteken kiniteken Abram e, Tuhan sendiri mengatakan, "Abram, kam me kalak si benar." Kebenaran Abram enda mungkin kalau secara manusiawi kita katakan, tapi dia tadi kan pernah mengatakan sama Tuhan, "Mana mungkin, Tuhan?" Tapi kenapa dia dikatakan Tuhan sebagai orang benar? Engkai maka kataken Dibata ia jadi kalak benar? Padahal ia enggo berpikir, "Lanai bo lit pagi anakku. Kujadikan Eliezer sebagai ahli warisku." Dan enggo menyimpang ninta me bage. Yang dilihat Tuhan di sini adalah cara berpikir Abram itu. Hati yang selalu menggantungkan hidup kepada Tuhan. Dan hati yang percaya itu tidak pernah lekang oleh waktu dan situasi. Itu yang Tuhan lihat dari kehidupan orang benar. La pernah tersirat dari mulut Abram, "Tuhan ini kayaknya ingkar janji. Tuhan ini kayaknya cuma janji-janji manis doang. Tuhan ini kayaknya nggak ingat janji lagi terhadap apa yang pernah Dia janjikan kepadaku." Tidak ada tersirat sedikit pun dari ucapan Abram. Walaupun dia melakukan segala kehidupannya, iman dan pengharapannya tidak pernah hilang. Enda me si idah Dibata nandangi kegeluhen kalak si erkiniteken. E maka erpalasken kata enda kekelengen kami kam kerina, i bas kita memasuki Minggu Pasion yang ketiga, i jenda iberitaken man banta. Jangan pernah ragu akan janji Tuhan. Jangan pernah menyerah terhadap situasi apapun yang kita hadapi. Jangan pernah tidak memiliki harapan lagi sedikit pun kepada Tuhan. Karena Abram adalah contoh orang yang dibenarkan oleh Tuhan. Bisa melewati hari-harinya. E maka siidah pe i bas kitab Heber pasal 4 ayat 16. Uga kita banci tetap enda ncidahken kegeluhen sebagai kalak si erkiniteken? Kuncinya adalah ketika menjalani kehidupan kita, ada pengakuan di dalam diri kita. Kasih Tuhan yang menguatkan aku. Kekelengen Dibata si erbahanca aku mampu melakukan segalanya. E si iberitaken i bas kitab Heber. Bage ka pe i bas paksa enda, sada harapen si iarapken Dibata man banta, kita nggeluh la banci eraru ate. Erkiteken kai? I bas kitab Matius pasal 5 pe, Tuhan sangat menegor kehidupan orang yang eraru ate. La kal meriah ukur Dibata adi kita nggeluh dalam kekhawatiran. Sebab kekhawatiran tidak bisa menyelesaikan segala apapun yang kita butuhkan dalam hidup kita. E maka lepaskan kekhawatiran, tapi pebelin pengarapen si mbelin man Tuhan. Sebab i bas ayat 4 ras ayat 5 si menjadi khotbahta minggu enda. Segala sesuatu pergumulan manusia ada jalan keluar di hadapan Tuhan. Itu sudah diyakini dan diimani oleh Abram, termasuk kita pe genduari. Picet pe ukurta, langa lit enda si menjadi gua pagi masa depanku, gambaran masa depan. Tuhan katakan, "Jangan takut." Pandang bagaimana Tuhan menyertai kehidupan orang percaya. Situhuna arah kata Dibata si wari si sendah enda menjadi renungenta, ini Tuhan harapkan agar kita hidup di dunia ini jangan dikacaukan pikiran kita oleh situasi dunia. Tapi arahkanlah pandangan dan iman kita kepada Tuhan. Bagaimana Tuhan selalu sebagai sumber kekuatan bagi orang percaya. Bagaimana Tuhan sebagai sumber penghiburan. Bagaimana Tuhan memberikan kuasa-Nya sebagai hal yang memberi solusi bagi kita. Tidak ada masalah tanpa solusi di hadapan Tuhan. E maka kitab Pilipi 3 ayat 17 seh 21, i jenda pe Paulus ngatakenca, "Ula sempat erkite-kiteken perbeben si mberat e, erbahanca kita papak nggeluh i adep-adepen Tuhan." Itu pesan Paulus. Karena apa? Paulus sudah mengalami segala-gala pergumulan yang ada di dunia. Tapi justru Paulus jadikan pergumulan itu adalah sebagai pintu masuk untuk beroleh kekuatan bersama Tuhan. Jadi, i bas wari Minggu enda man banta kerina perpulungen, marilah kita sijadiken Dibata menjadi ulu gegehta kerina. Situasi kehidupan dunia tidak boleh mengalahkan iman percaya kita. Semakin kuat kita berdoa, semakin besar pengharapan dan iman kepada Tuhan. Ingat, di dalam Tuhan ada jalan keluar. Bagi masalahndu, masalahku, masalah kita semua, di dalam Tuhan ada jalan keluar. Erkiteken Tuhan engkelengi kita sebagai kalak si erkiniteken. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan, si enggo ningetken kami bagi Abram. La pernah ia ragu guna ncidahken kiniteken si murni. Kami pe bage, Tuhan. Kiniteken si murni si iarapkenndu si banci icidahken kami. Labo kiniteken si munafik, labo kiniteken si berpura-pura ras si debanna. Tapi iman percaya yang murni, si ibarengi dengan kesetiaan ras kinigenggengen nggeluh. Bahan maka kerina kami anak-anakndu, banci mewujudken hal si bagenda rupana i bas geluh kami. I bas Kristus enda pengarapen kami man bandu. Amin. Alu mehamat asa bancina mari ras kita tedis. Tupung kita tedis denga ras-ras mari sibelasken pengakun kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana kita mbereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata sebagai palas i bas kita mbereken persembahen enda, erpalasken kitab Roma 12 ayat 1 bagenda katana, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, mari ras kita rende Kitab Ende-enden 385. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Genduari sibengketi pertoton persembahen bage pe pertoton syafaatta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa si dem alu kekelengen. Bapa si mperdiateken kerina kegeluhen kami wari lepas wari. Lanai terbelasken alu kata-kata si terbatas kerna perbahanenNdu, Tuhan. Uga Kam mperdiateken bahkan memelihara kami. Uga Kam mbereken pergegeh man kami. Bahkan Kam bukaken perukuren kami kerina anak-anakNdu, gelah kami banci nggejapken ras ngidah masa depan si mehuli si enggo terindah ipersiapkenNdu man kami kerina. Guna banci si e, Tuhan, aloken kami. Tentuna kami tentu lit denga enda dahin-dahin si harus ilakoken kami i bas kegeluhen kami i bas doni enda. Ingan persinggahen enda, Tuhan, sebagai kami anak-anakNdu si harus ndahiken dahin bagi biasa si ilakoken kami secara rutinitas. Kerina kami anak-anakNdu subuk serayan bage pe perpulungenNdu. Erdahin guna banci ncukupken keperlun jasmani rohani. Ngaturken jabu-jabu kami kerina rikutken kengasupen kami. Bage pe mempersiapken masa depan kami. Tapi si e kerina, Tuhan, belinen Kam si ngaturkensa rikutken uga si enggo iaturNdu nandangi geluh kami. Bereken keseimbangan pemahaman yang benar, gelah kami kerina anak-anakNdu la enda bene erkiteken doni enda, tapi kami tetap nggeluh i bas iketen, kiniteken, ras pe hubungen si mehuli ras Kam. Bereken, Tuhan, pemahaman si jelas man kami. Arah ja pe dalinna Kam banci ngajarken kami. Arah situasi kegeluhen si nanami kami, labo doni enda jaminenna, Tuhan, tapi jaminanna adalah Roh Allah sendiri. Darah Anakmu yang tunggal, Tuhan, si enggo menjamin kegeluhen kami ras keselamaten kami ras Kam. E maka i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, guna banci ndahiken dahin e kerina. I bas runggun Cisalak enda pe tentuna melala dahin-dahin si harus ilakoken kami. La hanya enda kegiatan-kegiatan si enggo terjadwal sada minggu ke depan, baik sermon, bage pe sidang majelis runggun, kegiatan perpulungen jabu-jabu, bage ka pe PA kategorial, tapi sada hal si harus ilakoken kami i bas diri kami kerina. Kami harus banci mbereken si terbaik. Kegeluhen kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, mesikel kal kami ipelimbarui salu kuasaNdu. E maka atanken kami ikut muat bagin ras pe kami ipesikap rikutken perkuah ateNdu si nemani kami i bas dahin-dahin enda. Wari si sendah enda pe itotoken kami. I tengah-tengah kebaktin kami, wari enda enggo banci erdalin enda pe kerina perkuah ate Bapa. Si ertugas, bage pe si ngikuti kebaktin, baik i bas gereja bage ka pe i rumah nari, bereken kesehaten kejuah-juahen i bas kami ndalani wari-wari kami. Bage ka pe kebaktin anak-anak kami KKR, enda pe kerina anak-anak kami enda, datna kemalemen ate, datna hal si mehuli, si guna banci pakekenna untuk mempersiapken dirina, bage pe i bas mempersiapken diri untuk masa depanna. Ras kerina guru-guru KKR itotoken kami, gelah banci tetap ia mehuli i bas melayani, setia i bas ndahiken dahin. Bage ka pe itotoken kami wari si sendah enda, i bas kerina kekelengen kami si enggo nehken, baik i bas bagian persepuluhan, bage pe i bas ia nehken dana program si enggo enda iendeskenna, Tuhan. Enda pe kerina Tuhan si masu-masu gelah banci enda ialoken ras si tading i bas ia pe ndatken pasu-pasu i bas Tuhan. Bapa si ni Surga, tole pe itotoken kami, nandangi kekelengen kami si enggo ngendesken pengataken bujur, erkite-kiteken belinna perkuah ate Tuhan si mpegegehi ia, si mpengasup ia ndalani kerina kegeluhenna. Ras pe i bas ia ndalani kerina rencana si enggo terlaksana alu mehuli, baik i bas duka maupun sukacita. I bas ia ngendesken man Tuhan, enda tetap Tuhan si masu-masu, si lit i bas ia guna banci pakekenna ndalani kerina kegeluhenna. Bage pe itotoken kami, Bapa, kekelengen kami si berulang tahun perjabun, bage ka pe i bas berulang tahun kelahiren. Enda kerina Tuhan, Kam si mbereken umur si panjang. Sukacita dalam Tuhan, ada kuasa dan pertolongan Tuhan. Si erbanca ia semakin baik, ras semakin bersyukur i adep-adepenndu. Bage ka pe itotoken kami, kerna rencana si lit i bas runggun enda, baik i bas diakonia, bage ka pe i bas pelaksanaan si harus ilakoken i bas runggun kami, pasu-pasu tumbuk man anak-anak kami, enda pe Kam si mpedauhsa kerina, gelah banci alang abat e la erkuasa i bas dahin si enggo itentuken. Mekuah atendu, Tuhan, gelahna i bas kerina kai si ialoken kami ras dalinken kami, tetap kuasa Tuhan si erbahanca enda terlaksana alu mehuli. Bage ka pe la kami lupa ertoto man bandu, situasi semakin baik, semakin dipulihkan. Enda pasti mbelin pengarapen kami, Tuhan, gelah kerina serayan perpulungenndu sehat mejuah-juah i bas ndalani kerina kegeluhenna i bas doni enda. Bujur Bapa, i ja salah lepak kami erbelas, i ja kekurangen kami i bas ertoto man bandu. Alemi kal kami kerina sebagai anak-anakndu si reh ku Kam arah pertoton kami. I bas Kristus enda pengarapen kami man bandu. Amin. Alu mehamat asa bancina mari ras kita tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata kap kebujuren si tetap, Ia tetap setia i bas padan si enggo ibelaskenNa. Kucikep padanNdu i bas kerina kecibal geluhku, o Tuhan. Dibata labo nadingken kam i bas perbebenndu. Ia tetap nampati kam alu kebujuren ras perkuah ateNa si tetap. Tetaplah ernalem man baNa. Ateku ernalem man Tuhan saja segedang-gedang geluhku. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 309. Pengasup kami, o Tuhan. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah dingen tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si Mbelin. Dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktin Minggunta enggo dung, sope denga situtup kebaktinta, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, runggun ngatakenca selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu. Man banta kerina, banci kita kundul lebe. Man banta si ertugas, mari ku lebe enda kita lebe kerina. Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami. I bas wari si sendah enda, rikutken si bertugas i bas GBKP Runggun Cisalak, kami ngenca salam mejuah-juah, salam sehat, selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati.